понна симфони-концерт зэмос кузьым. Та произведениез быдэстыны Быги гурт юромо быръемын вал. Культуралы сӥзем ӵектос — финн-угор культуралэн шоркараз. Проектлэн авторез Александр Юминов. Кылем арын со удмурт чеберлыко дуннеез азинтон но калыке вӧлмытон вылысь нимысьтыз грант утӥз. Со коньдонэн люказ асьме культураен тунсыкъяськись муртъёсты. Одӥгез соос пӧлысь француз композитор Кристоф Арфан. Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртын арня ӵоже улэмез чебер емышен быгыльскиз. Асьме калык кырӟанъёс вылэ пыкиськыса, Кристоф симфони гожтӥз. Та уж нокытын но ӧз на чузъяськы, нырысьсэ Быги культура юртысь сцена вылын. Крезьгурчи понна со тулкымъяськон но, шумпотон но. Мне казалось очень трогательной, потому что музыка, культура передаётся традиционно, то есть устно, натурально, естественно, и от поколения до другого. И я исхожу из общества, где академиков и дипломат вот очень важны. И поэтому для меня коллективы, которые мы записали, просто молодцы, и для меня они естественные таланты. Ижкарысь крезьгуръя колледжысь дышетскисьёсын ӵош симфониез быдэстӥзы Нижний Новгородын консерваториын дышетскись Китайысь студентъёс, озьы ик Франциысь музыкантъёс. Ӵош репетицизы ортчизы асьме дорысь крезьгуръя колледжын. Куинь нунал тырмиз партитураез дышетыны но эшъяськыны. Я всегда рада получить новые культуры, рада, ну, познакомиться с очень добрые, общительные люди, общаться очень. Ну, для меня это отлично, конечно. Концерт чотын гурт калыкез симфони оркестрын чузъяськись инструментъёсын тодматон урок но вал. Котькуд лыктэм понна, покчи-а со, арлыдо-а, та ӵектос усьтон выллем луиз. Угось тросэз нырысьсэ ас синмынызы адӟизы гобоез но виолончелез, тодӥзы, маин висъяське скрипка но альт. Александр Юминовлэн ӵектосэз юромо гурт калык понна лэсьтэмын. Солэн малпамезъя, таӵе проектъёс пыр улоз но азинскоз зэмос калык культура. Мы как раз хотим сказать, что совершенно не важна форма. Не важно, на гармошке вы эти мелодии играете или симфонический оркестр. Конечно, симфонический оркестр впечатляет, но традиция жива в любой форме, если это реально традиция. Пумиськон йылпумъяськиз котрес ӝӧк сьӧрын, кытын ӝутӥзы но эскеризы туала удмурт культуралэсь дунне культураын интызэ. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.